ձեզ, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Ձեզի հետ ենք Լիբանանի հայոց թեմի եկեղեցիները երէկ եւ այսօր յայտագրով։ Սոյն յայտագիրը Վանայ Ձայն-էն կը սփռուի շաբաթական դրութեամբ, շաբաթ օրերը կէսօրէ առաջ ժամը 10-ին։ Տեսերիզը միեւնոյն ժամուն կը ցուցադրուի Ազգային առաջնորդարանի եւ Վանայ Ձայն-ի դիմատետրի էջերէն։ Այսօր կը գտնուինք Զահլէի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցւոյ մէջ։ Յոյն ուղղափառ արաբ համայնքի առաջնորդ Նիֆոն Սապա եպիսկոպոս ընդառաջեց Զահլէի հայութեան փափաքին եւ արտօնութիւն տուաւ հայերուն արարողութիւններ կատարելու Մէյտան թաղի Մար Նիկոլա եկեղեցւոյ մէջ։ Հետագային Մեծի Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոս Սահակ Երկրորդ Խապայեան Խաչատուր ծայրագոյն վարդապետ Տէր Ղազարեանը նշանակեց շրջանի հոգեւոր հովիւ։ 1927-ին եգիպտահայ բարերար Բարսեղ Պալըքճեանի նուիրատուութեամբ ապահովուեցաւ եկեղեցւոյ հողամասը, որուն վրայ գտնուող հողաշէն սենեակները միացան եւ վերածուեցան մատուռի մը։ 1928-ի ամրան միեւնոյն բարերարը՝ Բարսեղ Պալըքճեան, իր ննջեցեալ հօր Գրիգորի յիշատակին ստանձնեց նոյն հողին վրայ կառուցել քարաշէն եկեղեցի մը։ Եկեղեցին մկրտուեցաւ յանուն Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչի։ Տէր Մաշտոց աւագ քահանայ Ոսկերիչեանի օրերուն եւ Հայ Բարեգործական Ընդհանուր Միութեան ճիգերով կառուցուեցաւ Իւզպաշեան սրահը, իսկ Գալուստ Կիւլպէնկեան հիմնարկի հովանաւորութեամբ բարձրացան երեք յարկերը, ինչպէս նաեւ հաստատուեցաւ երիցատունը եւ ընդարձակուեցաւ խորհրդարանի սրահը։ Ղեւոնդ արքեպիսկոպոս Չեպէեանի բարերարութեամբ մարմարապատուեցաւ եկեղեցւոյ խորանը։ Մեր առաջին զրուցակիցն է Զահլէի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւ արժանաշնորհ Տէր Գրիգոր քահանայ Եղիայեան։ Օրհնեցէք, Տէր Հայր։ Աստուած օրհնէ, բարի լոյս, գաղութիս մեծ ընտանիքիս անունով շնորհակալութիւն կը յայտնենք Ազգային առաջնորդարանին, Վանայ Ձայն-ին եւ ձեզի այս գեղեցիկ յայտագիրին համար։ Տէր Հայր, առաջին հերթին խօսինք ձեր գործունէութեան մասին եկեղեցիէն ներս։ Նախքան ձեր հարցումին պատասխանելը, ուրեմն ես կ'ուզեմ յիշել եւ ըսել, որ ես այս եկեղեցւոյ մէջ օծուած եմ, ձեռնադրուած եմ։ Ատկէ վերջ հիւսիսային շրջանին մէջ ծառայած եմ եւ ահաւասիկ երկու ամիս մօտաւոր եղաւ, որ աւելի յարմար գտաւ Սրբազան Հայրը եւ ետ նշանակեց Զահլէ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եւ որպէս իմ ծառայութիւնս շարունակեմ գաղութիս մէջ։ Եւ կարծեմ նոյն անունով օծուած էք, եկեղեցւոյ անունով։ Այո, այո։ Լաւ, շատ լաւ։ Գիտենք, որ Զահլէն յատուկ շրջան է իր պայմաններով եւ մթնոլորտով։ Արդեօք շրջանի հայութիւնը բոլորը կը յաճախե՞ն եկեղեցի, եւ դուք իբրեւ շրջանի հովիւ միշտ իրենց հետ կապի մէջ էք։ Ուրեմն, շատ ուրախ եմ, որ այս հարցումը կը հարցնէք։ Զահլէի պարագային համար, ինչպէս որ ըսիք, յատուկ է, ինչպէս որ գիտէք, մօտաւոր ունինք 52 եկեղեցիներ, որ օտար եկեղեցի են, եւ գաղութին պարագային համար, քանի որ իրենց եկեղեցին կը սիրեն, կը յաճախեն իրենց եկեղեցին, գիտնալով որ դժուարութիւններ կան, մանաւանդ ձմեռը, ձիւն կ'ըլլայ եւ ճամբաները գոց կ'ըլլան, բայց քանի որ իրենց եկեղեցին կը սիրեն, կը յաճախեն իրենց եկեղեցին, գիտնալով որ ամէն թաղի մէջ եկեղեցի կայ եւ կրնան օտար եկեղեցիներ ալ կրնան երթալ, բայց քանի որ իրենց եկեղեցին կը սիրեն, կը յաճախեն իրենց եկեղեցին եւ իրենց մասնակցութիւնը նաեւ կը բերեն իրենց եկեղեցին։ Քանի՞ ընտանիք կայ, ի միջի այլոց։ Մօտաւոր ունինք 150 ընտանիք, Ժալալա ունինք 22 ընտանիք ունինք եւ Զահլէ ունինք եւ նաեւ Ռայաք եկեղեցւոյ մէկ ընտանիք նաեւ ունինք։ Շատ լաւ, շրջանի մէջ հայորդիներու հետ հաղորդակցութեան առնչութեամբ լեզուի խնդիր գոյութիւն ունի՞։ Հիմա ինչպէս որ ըսիք, տրուած ըլլալով որ բազմաթիւ ընտանիքներ լաւապէս չեն տիրապետեր հայերէն լեզուին։ Դժբախտաբար, դժուարութիւններ ունինք, մանաւանդ դպրոցը գոցուելէն վերջ, հայ աշակերտները սկսան օտար դպրոցներ սկսան յաճախելու, ինչպէս որ ըսի, քանի դժուարութիւններ ունին Այնճարի դպրոցը երթալու, երթեւեկը հարցի ունի եւ մանաւանդ ձմեռը, եթէ ձիւն ըլլայ կամ սառ ըլլայ, չեն կրնար Այնճար յաճախել, դպրոցի Այնճար յաճախել, անոր համար նախընտրեցին, որ օտար դպրոցներուն իրենց զաւակները դնելու, բայց կը փորձեն եւ կը ջանան, քանի հայ լեզուն կը սիրեն, իրենց ծնողները կը ջանան իրենց լեզուն, հայ լեզուն պահել ու պահպանել, եւ մենք ալ որպէս եկեղեցականներ մեր կարգը ալ հիմա մօտ ատեն դպրաց դաս ալ կիրակնօրեայ պիտի սկսինք բանալու թաղական խորհուրդին եւ տիկնաց յանձնախումբին միասին նստեցանք եւ խօսեցանք ժողովի մէջ եւ աւելի յարմար տեսանք, որ մօտ ատեն դպրաց դաս եւ կիրակնօրեայ բանալու, որպէսզի հայ լեզուն աւելի շարունակուի եւ աւելի լսեն հայ լեզուն։ Ճիշդ։ Լաւ, ձեր շրջանը կը ներառէ նաեւ Ռայաքի Սուրբ Աստուածածին մատուռը եւ Ժալալայի Սուրբ Խաչ մատուռը։ Այդ երկու մատուռներու մէջ պատարագ կը մատուցուի՞, եւ եթէ այո, ի՞նչ հերթականութեամբ, ամսական դրութեամբ կամ յատուկ տօներու ընթացքին։ Ինչպէս որ ըսիք, Ռայաքի պարագային համար մենք ունինք մէկ ընտանիք, որ Ռայաքի մէջ կը բնակին, իսկ տարին մէկ անգամ Սուրբ եւ Անմահ պատարագ կը մատուցանենք Սուրբ Աստուածածինին տօնին առիթով, եւ եթէ տեսնենք, որ օդը նպաստ է, աւելի լաւ էր եւ աւելի յարմար տեսնենք, այսինքն թաղական խորհուրդին միասին խորհրդակցնելով եւ տիկնաց յանձնախումբին հետ, եթէ տեսնենք, որ յարմար է, կ'ելլենք եւ հոն կ'ընենք Սուրբ եւ Անմահ պատարագ, բայց միշտ չէ։ Ժալալայի Սուրբ Խաչ մատուռին պարագային համար միայն խաչի տօնին Սուրբ եւ Անմահ պատարագը կը մատուցանենք։ Իսկ միւս օրերը, որ ինչպէս որ ըսիք, չենք կրնար հոն, քանի որ դժուարութիւններ կան, օդի աննպաստ է, քանի որ, եւ գիտէք, որ շրջանին հեռաւորութիւնը կայ, դժուարութիւնները կան, անոր համար Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին եկեղեցւոյ մէջ Սուրբ եւ Անմահ պատարագը հոս կը մատուցանենք։ Լաւ, Տէր հայր, կիրակի օրերը պատարագի հոս, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցւոյ մէջ ինչպէ՞ս է թիւը, բաւական մեծ կ'ըլլայ, այսինքն այդ 150 ընտանիքներէն որքանով համեմատութիւնը, ըսենք, կը յաճախեն։ Հիմա ասենք, ամէն կիրակի թիւ չենք կրնար, ճիշդ թիւը չենք կրնար ըսել, բայց ինչպէս որ քիչ առաջ յիշեցի եւ ըսի, որ քանի որ իրենց եկեղեցին կը սիրեն, կը ջանան, միշտ կը ջանան, որ իրենց եկեղեցի գան։ Եւ եկեղեցին, ինչպէս որ միշտ կը յիշէ եւ կ'ըսէ Վեհափառ Հայրապետը, եկեղեցին ժողովուրդն է։ Անոր համար մենք որպէսզի թիւ չենք նայիր, կը նայենք որպէսզի հաւատացեալ իրենք ալ, քանի որ իրենց եկեղեցին կը սիրեն, իրենց կրցածի չափ կը յաճախեն իրենց եկեղեցին եւ իրենց կողքին միշտ եղած են։ Տնօրհնէքի առիթով, այսինքն, յաճախ բոլորին տուները կ'այցելէք, չէ՞։ Այո։ Իրենք ձեզ կը հեռաձայնեն կամ ինչպէ՞ս է այդ տնօրհնէքի, ըսենք, եւ կարեւորութիւնը ի՞նչ է այս տնօրհնէքի, որ կը կատարէք տարին երկու անգամ։ Աւելի կարծէք ժողովուրդ եկեղեցի, ժողովուրդ քահանայ հայր կապը աւելի կ'ամրապնդէ, չէ՞։ Վստահ, այո, շատ, շատ աղուոր հարցում մըն է։ Ուրեմն, ինչպէս որ ըսիք, տնօրհնէքի շատ կարեւոր է, աւելի, որպէսզի ժողովուրդը աւելի մօտ զգայ Տէր Հօր հանդէպ, եւ հին ատեն առանց հեռաձայնի կապով բոլոր տուները արդէն կ'երթանք եւ կ'այցելենք։ Բայց հիմա դժբախտաբար, քանի ձմեռ ատեն եւ մանաւանդ եթէ գործ ունենան, հեռաձայնի կապով կ'ըլլայ, այսինքն ժամադրութիւն կ'առնենք եւ կ'երթանք կ'այցելենք իրենց տուները, բայց շատ ուրախով կ'ընդունին քահանայ հայրը եւ կը սպասեն, կը սպասեն, միշտ կը սպասեն, որ քահանան իրենց քովը այցելէ եւ կ'ընդունին ուրախութեամբ։ Մեր յաջորդ զրուցակիցն է Զահլէի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցւոյ թաղականութեան անդամ պարոն Ռաֆի Չինչինեան։ Թաղականութիւնը ի՞նչ աշխատանքներ կը կատարէ շրջանի մէջ, նկատի ունենալով, որ Զահլէն աւելի օտարաբնակ շրջան է, հետեւաբար ի՞նչ է ձեր գործունէութիւնը։ Ուրեմն, եկեղեցին 20 տարի է չէր ներկուած, ալ սեւցած էր վերէն։ Նոր ներկ ըրինք, աս գետինի պլաթը ըրինք եւ solar panels դնինք, հիմա ելեկտրականութիւն հեչ չենք վճարեր։ Մեզի կրետիտ կ'ելլէ, մենք կու տանք։ Եկեղեցի մոքեթը փոխեցինք, բարերար մը նուիրեց եւ աս յուշարձանը Զահլէի գաղութի ժողովուրդը բոլորը մասնակցեցան եւ ասիկա շինեցին։ Շատ լաւ, ժողովուրդի հետ ձեր կապը ինչպէ՞ս է։ Ժողովուրդին հետ շատ լաւ է, կու գան կիրակի օրերը, հիմա մենք ամէն կիրակի սուրճ կ'ընենք, Պատարագէն վերջ, պատարագէն վերջ, որ ժողովուրդը իրարու հետ շաղուի, իրարու չեն տեսներ, որ օրերը փոխուեցան, ամէն մէկը իր գործով զբաղած է։ Ճիշդ։ Ուրեմն ամէն կիրակի սալոնը կը բանանք, որ ժողովուրդը կը նստին, որ Տէր Հայրին հետ կը խօսակցին։ Լաւ, թաղականութիւնը ի՞նչ ձեւով օգտակար կը դառնայ, օրինակ, եթէ կարիքաւոր ընտանիքներ կան, ինչպէ՞ս կ'օգնէք իրենց։ Մենք աս Լիբանանի աս տնտեսական խնդիրը եղաւ նէ, բարերարներ ուզեցին օգտակար դառնալ ուտեստեղէնի տեսակներ բերին հոս, մենք ալ տուփերու մէջ դրինք եւ ժողովուրդին բաժնեցինք։ Լուր ղրկեցինք, որ ան որ պէտք ունի, թող հրամմէ եկեղեցի գայ եւ առնէ, եւ անունները գրեցինք, որ բարերարը գիտնայ, որ իր տուած շիտակ տեղը գացին։ Յաճախակի կ'ըլլա՞յ նման օգնութիւններ։ Բարերարներ գտնանք նէ։ Կը փնտռենք կոր, օրերը շատ, այո, ամէն մարդ իր հոգերը ունի, բայց քիչ շատ կ'օգնենք։ Մեր յաջորդ խօսակիցն է եկեղեցւոյ թաղականութեան անդամ, նաեւ դպրաց դասի անդամ պարոն Պերճ Տեմիրճեան։ Պարոն Պերճ, խօսինք դպրաց դասի աշխատանքներուն մասին, ի՞նչ է ձեր գործունէութիւնը։ Մենք ընդհանրապէս կը ջանանք միշտ, որ կիրակի օրերը պատարագը մատուցուելու ատեն ներկայ ըլլանք բոլորնիս, եւ տօներու ատեն վստահ, որչափ որ կրնանք, մեր ձայնով եկեղեցիին մասնակցիլ պատարագի։ Ուրեմն մենք հոս եօթը հոգի ենք, միշտ ներկայ կ'ըլլանք կիրակի օրերը եւ փորձենք, որ աւելի թիւերնիս շատնայ։ Տօներու օրէն կը հասնի, որ մեր թիւերը 20 հոգի, որ պզտիկ են եւ կ'ուզեն, որ մեր հետ ըլլալ, սա իրենց պարագաները աւելի արտօնութիւն կու տայ, որ իրենք ներկայ ըլլան տօներու օրէն, քան թէ ամէն կիրակի։ Տէր հայրին հետ վստահ կ'ուզենք, որ միշտ որ փորձեր ընենք, եւ կ'ուզենք միշտ, որ մանուկները փորձ ընեն եւ ճիշդ նոտաներու հետեւին։ Այս պահուն մեր խօսակիցն է Տիկնաց յանձնախումբի ատենապետուհի տիկին Սիւզի Տեմիրճեան։ Տիկին Սիւզի, խօսինք Տիկնաց յանձնախումբի գործունէութեան մասին։ Ի՞նչ աշխատանքներ կը կատարէք, որպէսզի նեցուկ կանգնիք թաղականութեան։ Բարի եկած էք ամենաառաջ Զահլէի մէջ։ Մենք ուրեմն Տիկնաց յանձնախումբը չորս հոգի ենք եւ իրարու հետ միասին շատ կապուած ենք, համաձայն ենք, մէկ խօսք ենք ամէնքս մէկ միասին եւ ուրախութեամբ կ'ընենք ինչ որ գործ կ'աշխատինք եկեղեցւոյ մէջ։ Մաքրութեան վերաբերեալ, զարդարանքի վերաբերեալ, ինչպէս որ կը տեսնէք, որ այսինքն տօնական օրերուն, ասանկ, ամէն տեսակէտով կը զարդարենք, այսինքն, եւ տօնական օրերուն հիւրասիրութիւններ կ'ըլլայ, պզտիկներուն խաղալիքներ կը պատրաստենք, մեծերուն հիւրասիրութիւն, որ եկեղեցին մարդ տեսնենք աւելիով եւ ուրախութեամբ գան եկեղեցի։ Եւ ամէն կիրակի մենք նորէն ով որ գայ եկեղեցին, սրահը կը բանանք, հիւրասիրութիւն կ'ըլլայ, սուրճ կը հրամցնենք եւ պզտիկ հիւրասիրութիւն մը, եւ իրարու մէկ միասին ամէնքս մէկ, մանաւանդ Տէր հայրն ալ նորէն նոր ետ վերադարձաւ, Տէր Գրիգորը, շատ ուրախ ենք ատոր համար, եւ կապ պահելու համար նորէն Տէր հայր, թաղականութիւն, տիկնաց եւ ժողովուրդ ամէնքս մէկ միասին։ Մենք ուրեմն Գրիգոր Լուսաւորիչին օրը մատաղ կ'ըլլայ եկեղեցին դուրսը, ձեռնարկ կ'ընենք, սեղաններ կը դնենք, ժողովուրդը կու գան, DJ կը բերենք եւ մի քանի, այսինքն, սենտուիչներ կամ սաժ, բան, ասանկ բաներ կ'ընենք, որ եկամուտ մտնէ եկեղեցին եւ, բան, յաջող կ'անցնի ամէն ինչ, ուրախ կ'ըլլան ամէն մարդ։ Ու նորէն մենք նորէն տարին անգամ մը մեծ խրախճանք մը կ'ըլլայ, ան ալ Զատիկէն առաջ կ'ըլլայ, եանի, դուրսը կ'ընենք ատի, որ կը սպասեն մեզի, եանի, երգիչով եւ շատ ավոր, օրինաւոր ձեւով պատրաստուած կ'ըլլայ, ամէն մարդ ուրախ կ'ըլլայ եւ յաջող կ'անցնի նորէն ու ասանկով եկամուտ կը մտնէ եկեղեցին, որ շարունակելի ըլլայ գործերնիս։ Հիմա ուրեմն եկեղեցի նոր շապիկներ կարեցինք տիկնացը, ինչ պէտքութիւններ ունի։ Դպրաց դասին, այսինքն։ Այո, դպրաց դասին նոր շապիկներ ըրինք։ Եկեղեցի վարագոյրներ կը շինենք նոր, նոր, ինչ որ պէտքութիւն ունինք, եւ խոհանոցի համար ինչ պէտքութիւններ ունինք, պակասութիւններ կայ։ Մեր սենեակը որ շտկուեցաւ նորէն, սեղանով, վիտրինով, ամէն ինչով, եանի, ամէն ինչով եւ ասանկով իրարու հետ միասին ձեռք ձեռքի տալով մէջտեղ կու գանք կոր աւելիով։ Յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, հիմա կը գտնուինք Ժալալայի Սուրբ Խաչ մատրան մէջ։ Տէր հայր, կրնա՞ք մեզի որոշ տեղեկութիւններ փոխանցել այս մատրան մասին։ Ուրեմն, Ժալալայի մատուռը 1939-ին 1940 թուականներուն, ուրեմն աս մատրան շինուեցաւ Ժալալայի հայ ժողովուրդին կողմէն եւ Տաճատ Սրբազան Ուրֆալեանը ինքը օծեց այս մատրան եւ անունը Սուրբ Խաչ տրուեցաւ։ Ուրեմն այժմ մօտաւոր 23 ընտանիք ունինք Ժալալայի շրջանի մէջ եւ հին ատեն, հին ժամանակին աւելի հայութիւն կար շրջանիս մէջ եւ ժամանակին դարձեալ ճիշդ եկեղեցիին ետեւը ունէին, դպրոց ունեցած էին, եւ ինչպէս որ ետեւի, ճիշդ մատրան ետեւի կողմը մեծ դաշտ ալ ունինք, ամառնային, ամառը կը հաւաքուինք այս դաշտի մէջ եւ տարին մէկ անգամ կը կատարենք Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ Սուրբ Խաչին տօնին։ Մեր յաջորդ զրուցակիցն է Զահլէի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցւոյ թաղականութեան անդամ պարոն Վարդան Մակարեան։ Պարոն Վարդան, տրուած ըլլալով, որ ձեր շրջանը կը ներառէ նաեւ Ռայաքի Սուրբ Աստուածածին մատուռը, ինչ որ կը գտնուինք արդէն հոս, եւ քաջ գիտնալով, որ այս մատրան շինութեան մէջ մեծ դեր ունեցած է ձեր հայրը, պարոն Յակոբ Մակարեանը, պիտի փափաքիմ, որ մեզի տեղեկութիւններ փոխանցէք այս մատուռին մասին։ Ուրեմն, այս մատուռի մասին, մեր մատուռը շինուեցաւ 1953-ին, անկէց վերջ հայութիւն շատ էր, մէկ դպրոց եւ եկեղեցի էր։ Մօտ 1960-ի առթիւները հայերը գիտցան Ռայաք։ Ուրեմն մենք գոցեցինք եկեղեցին մօտ 10 տարի։ Անկէց վերջ պապաս ետ նորոգելու սկսաւ։ 1979-ին սկիզբը սկսաւ։ Ամէն ինչ ինքը յանձ առաւ եւ ամէն շինութիւնը ինքը իր անձնական դրամով շարունակեց եւ 1984-ին առաջին բացում ըրինք, վեհափառը այն ատեն առաջնորդ էր, բացում ըրաւ 1984-ին։ Վերջը նորէն 10 տարի ետքը նորոգեցինք, ամէն եկեղեցին քար, քարապատուեցաւ այսինքն։ Քարապատուեցաւ, քար ըրինք եւ գմբէթ շինեցինք եւ ամէն նորէն ցանկապատը շարունակեցինք եւ խորանը տախտակ էր 1984-ին, 1994-ին, ուրեմն խորանը ետ մերմեր ըրինք եւ նորէն վեհափառը եկաւ, ինքը օծեց երկրորդ անգամին, 94-ին։ Անանկով մեր գործը շարունակուեցաւ մինչեւ 2004, պապաս մահացաւ։ Անկէց վերջը ուրեմն մենք յանձ առինք, մեր ընտանիքը աւելի։ Վերջը ես ա շարունակեցի մինչեւ 2025, ուրեմն 20 տարի մենք ա հոգ կը տանինք եկեղեցին։ Ամէն շինութիւնը, ինչ որ հիմա կը տեսնաք կոր, ամէն ասոնց նոր եղած են։ Համդըլլա, մենք ա աս եկեղեցին ուժով կ'ապրինք կոր, եւ համդըլլա, որ Ռայաք մնացեր ենք եւ մեր եկեղեցին կը պահենք կոր, իբր բոլոր հայութեան համար։ Ինչ որ Տէր Հայրը ըսաւ, տարին մէկ անգամ հոս պատարագ կը մատուցուի Սուրբ Աստուածածին տօնի առիթով։ Այդ առիթով, մաթալան, Պէյրութէն կու գան, Տէր Ղեւոնդ կու գայ, երեք-չորս փոստաներով, աղուոր եկեղեցի կ'ընենք, պատարագ կ'ընենք, խաղողօրհնէք կ'ընենք, եւ նորէն երեք-չորս անգամ տարուայ ընթացքին եկեղեցի կ'ընենք, պատարագ կ'ընենք։ Այո, միշտ կ'ընենք մենք եկեղեցի։ Սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Զահլէի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցիէն, Ժալալայի Սուրբ Խաչ մատուռէն եւ Ռայաքի Սուրբ Աստուածածին մատուռէն ձեզի հետ էին Մարալը եւ լուսանկարիչ Աւօ Ասայանը։ Դարձեալ կը հանդիպինք յառաջիկայ շաբաթ առաւօտեան ժամը 10-ին։ Ցտեսութիւն։